Hi, good evening everyone. Hope kuri ase apni khan bi sob bhal ase koina hope kuri ase. To kiman jon para moi la video sai dia ase, bishi thanks ase. Aro narukhi na kun kun para subscribe nakuri na ase, moi la video te jai na subscribe kuri dibi de koina request kuri ase. Aro kun kun para moi la video sai ase, to etu khan ke bi koi ase, apni khan sai nahoi na subscribe bi kuri dibi aro like share kuri dibi de koina apni khan la motob lagi ase. Etu karne moi khan moi la channel toh etu new ase, etu karne apni khan para subscribe nakurishe koile moi etu subscribe toh na uthibo, etu karne apni khan morom para subscribe kuri dibi de koina request kuri ase. Aro moikhan toh time bi eman napai hoile bi break pa time te lobole try kure video tu. To moi parishe koile moi la kam jaga khan bi apni khan ke bhal para koina dikhabo aro kinya kure aro sob manu para bishi bhal para kha ase, ki kuri ase na koina bishi bhal para kha ase hoile moi ek din parishe koile apni khan ke dikhai dibo. Kile mane moikhan moi bishi dikhabole mon jai hoile bi moikhan client khan la osor te phone toh request kurina takhan ke lobole pare hoile bi kile moikhan private la toh banabo naparibo, kile mane takhan bi comfortable nathakibo. Etu karne moikhan nabanai hoile ek din parishe koile moi takhan ke bi request kurina aro video bi moi la kam jaga khan under te kina kure aro takhan ke kina banai de, face te kina kure, etu khan sob dikhai dibole try kuribo aro narukhi na moi ke support kuri thakibi de koina etu bi once again koi ase.